At tuloy-tuloy dagiti damdamag ditoy press corps. May isang bangkay ti Baket, tinasarakan iti-igit ti kabaybayan iti Dardarat, Kabugaw, Ilocos Sur. Masat investigasyon ti kapulisan, mapapati analmes daytoy. Ag subli ni press corps, Lerly Bunan. Talo aging gaupat nga oras iti panakaybabad iti bangkay iti Baket iti igid kabaybayan. Kalpasan nga mapapati analmes daytoy. Sagon karagiti nakakita iti Baket, agtugtugaw daytoy iti maysa karagiti cottages iti oras iti alas 4 ti parbangon. Tarwam daytoy iti agpagpag na. Pinanawan dagiti mapan aglames ti biktima nga agtugtugaw. Ngem dakkel nga kellaat iti maysa nga mangalap, idinta makita da iti biktima a nakatapaw iti igid iti baybay. Di ay tinaudi nga pan nakakita kanyanan di alas 4. Ket idi in report da kanya tayo dito police station and ket agarop patatayan. Mga dandang galas 8. Yung DJ adapay lang na pan nagpana-pana DJ ayan ti abay na ngam di da nga napampansin da adapay lang yung nagtidanom ket idi anda mapan nagpakan iti DJ enta adu nga rod iti ko DJ piskage di ay idi mo nga nakita da nga nakapagflow ti sunan. 86 years old ni Lola Elena Morales Ibaklig. Mapapati nga adda pangabawen daytoyen, iso nga patta-patta iti pulisya, nataliw iti nagnaan iti Baket iti turungen ng agawid. Ket naipan iti kabaybayan, isot na kalmesan daytoy. Medyo siguro mo lang iti pamilya na, agkabaw nga minan, di ayan, tagtawon nga rod iso na ti 86 ket agkasyalat ti obra na, agpag na, siyempre kabawan. Kita digay siguro nga na mo siguro tira pa na namdanom diyan naturong na siguro siya kinabakit na tagigigambay ti sarugodan iti siguro nga naitiilob siguro no niya so ay diyan pa nakalmus na watan. Iti pan nakasarang iti PNP Kabugaw iti Baket, pet-pet na paylaeng iti sarukod na, kabayatan ang nakatapaw daytoy iti baybay. Lerly Bunag, Core TV News. Iti Bureau of Jail Management and Penology ti Vigan City, naibinsa-binsar dagiti karbingan dagiti detainees sa Jai, kentipayan karbingan dam ipanggapiti sa lunat. At ini press corps Mark Reyulicio. Inyunay-unay ti BJMP wenno Bureau of Jail Management and Penology iti syudad ti Vigan ti panangipayda ti medical treatment kadagiti naibalod nga daan sakit. Segon kini Jail Officer 1 Mark Andrew Fernando, provincial nurse anay designar ti BJMP, kinunana ang masapul ti court order no kasapulan ti maysa a detainee ti treatment para iti sakit na. So, DJ medical check-up lang when no met nga emergency nga cases. Mas long as ma-assess tayo met nga DJ inmate tayo ket needed. Masapul na ti immediate when emergency treatment. Masapol nga ipan nga siguro iti nearest hospital when no palay pagagasan. Katagitimet balod nga daan na karo a sakit kas kuma iti TB wenno tuberculosis kasapulan ang maipanday ito iti isolated jail room wenno quarantine room iti lasob ti 6 a bulan tapno saan ang maakaran dagiti dumapay ang nakaibalod. Dito Vigan City Jail dati may isang selda tayo nga paka-isolatan. Isa bali abangir, dagiti handicrafts nga aramiden dagiti nakaibalod, akas kuma dagiti kalesa figures manipod dyaryo, ken iti Christmas decor aparol, iti 3% iti ganansyada, ket maipan para iti medical incentives da. Mark Reyulicio, Core TV News. Iti Beneg ti ayayam. Manariman pailaing ti Unit 3 Athletic Meet ang maangay sa Jai Santa Maria, Ilocos Sur. Ket dito dinaraayan dagiti na duma-duma pagadalan iti elementarya ken sekundarya. Dayto nga aktibidad ket panagsagsagana da para iti madalin a provincial meet. At iti report ti press corps Chris Alicante. Iti manarimaan pa lang a Unit 3 Athletic Meet na angay sa Jai Santa Maria, Ilocos Sur. Nagbalin pa dito ang nagarbo agsiputa dito ang nagtataripnong dagiti atleta manipod iti na duma-duma pagadaran ti segundo distrito, elementarya man wenno sekundarya, asakupen iti Unit 3 wenno iti awagan da nga areas ABC. Sakupen ti area A iti amin ang pagadalan iti Narvacan, area B met ti Santa Maria, Burgos ken San Esteban. Ken iti area C ket iti Santiago ken awagan da Abalse wenno Banayuyo, Lidlida ken San Emilio. Nakapatpatang met ti news team ti President Athletic iti Unit 3 ani Emilio Aison Jr. Nakuna nga nasaya at met ti koordinasyon ken partisipasyon iti maysan-maysa kabayatan ti panangisayang kada ti daytoy nga aktibidad. Napintas kami tatata dagiti preliminary activities in preparation to
the holding of this Unit 3 athletic meet. There were series of consultation, dialogues, meetings, tapno awan ma-iron out dagiti do mga problema nga ma-expectar nga ma-encounter. Yan may sa pagparikutan tagdama ngay nayon ti presidente ket dagiti usaren dagiti atleta a uniforme nang runayn ton dumanon ti provincial meet. Medyo dapat kay problema mit ti provincial meet, not like mga 3 years ago at the alot ti provincial government through the special education fund. There are times nga nang TED ti 75,000 and another for 50,000. But for the last 2 years, I think, wala na tayong allotment na gano'n, kaya nagkakaroon ng problema doon sa uniforms kasi kailangan yung uniforms eh. Kaya ngayon, this year, sa provincial meet, sigurado na yung mga mayroong dating uniforms na lang ang magagamit ng uniforms. Kasi hindi na kami nagkolekta. Di practice ngayon ka no da kakasya nga awan ti allotted funds, contributions ti teachers. Iti daytoy manarimaan nga unit meet ket panagsagsagana para iti provincial meet inton maudi alawas iti daytoy abulan ti Nobyembre. Chris Alicante, Core TV News. Sa bali may adamag iti beneg ti ay ayam intay man talgyapan ti kaudyan na damag iti NBA at iti scoreboard. Gagayem ken kakabsat, dahil tati pakabuklan dagiti damag ang nasagap dagiti nalibdag, a coming ti Core TV News team iti dahil aldaw. Aldaw iti Martes. Nada suwestyon wenno reaksyon nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. Mapalinda kami met i-like iti Facebook, www.facebook.com/Core TV10. Wenno follow us on Twitter, www.twitter.com/Core TV10. Tandaanan, 42 days lang in Paskuan. Ti press corps ket mabuya dito Core TV can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Tuy paggayam yon nagipadamag. Edi Calizo.